Halo, jumpa lagi di channel YouTube Darius Wu Channel. Dukung terus saya dalam mengembangkan channel ini dengan cara di like, komen, share, dan subscribe, serta aktifkan tombol loncengnya. Simak videonya sampai habis ya. Mantap! Hujan deras disertai angin kencang mengakibatkan pohon tumbang sehingga menimpa jalan rabat beton di Dusun Suti Lama, Desa Suti Semarang, Kabupaten Bengkayang, Provinsi Kalimantan Barat pada Selasa 21 September 2021. Peristiwa ini terjadi kurang lebih 2 jam angin kencang menerpa. Pohon rambutan yang tumbang setinggi 20 meter akhirnya langsung dievakuasi oleh saudara Timotius Manto. Berikut ini adalah video evakuasi kayu tumbang tersebut yang dilakukan oleh saudara Timotius Manto dan dibantu oleh beberapa anak kecil yang mengevakuasi kayu rambutan tersebut. Tung men tung kabin na bentot jami ho yo bentot ne amo Saudara Timotius Manto juga menyebutkan bahwa pohon rambutan dan kayu karet yang tumbang diakibatkan oleh angin kencang dan hujan deras. Tidak ada korban jiwa dalam peristiwa ini. Namun, marilah kita berhati-hati saat cuaca ekstrim seperti saat ini. Kejadian sore ini tadi dapat Ya. pohon rambutan tumbang. Kami berada di bangunan posyandu ya. Tadi posisi hujan kuat dengan angin pun cukup kuat ya, dengan petir pun tadi sehingga banyak kayu karet yang tumbang juga, terus pohon rambutan sedikit tumbang ya. Jadi pas kami mau lewat tadi ya, bawa mobil lalu nggak bisa, terpaksa kami harus evakuasi ke kayu di sini. Demikian video yang dapat kami sampaikan. Terima kasih. Salam sehat untuk kita semua. Semoga Tuhan selalu melindungi kita semua. Terima kasih.